דו ווייסט א מענטש קען יעדע רגע נאכאמאל צוריק גיין צום אייבערשטן. אז דו גלייבסט אינעם אייבערשטן אז דו לייגסט נישט קיין תפילין און דו ביסט רחמנא לצלן א קרקפתא, אז ביסט א פושע ישראל, און איך גלייב אין די אייבערשטער אז איך קען יעצט תשובה טון, און פון היינט און ווייטער גיי איך לייגן תפילין, פון היינט און ווייטער טו איך תפילין. פארוואס די יצר הרע ער וויל דיך נאר צוברעכן און אוועקשלעפן פונעם אייבערשטן? מ, דו ווערסט יעצט א פרומער, דו גייסט יעצט אנטון תפילין, מ, דו גייסט יעצט גיין דאווענען בין הזמנים, ס'קומט יעצט פאר בין הזמנים, ס'קומט יעצט פאר פסח, צענדליגע בחורים האבן זיך אזוי צובראכן, יונגעלייט, ער דאווענט נישט, ער גייט נישט אין שול, פארוואס? מ, איך גיי נישט שול, ווייסט ווער איך בין? ווער ביסטו? ביסט יעצט געבוירן געווארן, דו קענסט אנהייבן פון יעצט, פון יעצט הייב אן, הייב אן א נייע לעבן, ס'שטייט די חזל זאגן ועתה ישראל, מה ה' אלקיך שואל מעמך כי אם ליראה, זאגט די הייליגע חזל, אין ועתה אלא לשון תשובה. האסט געזען די חזל? ועתה ישראל, וואס הייסט ועתה? אין ועתה אלא לשון תשובה. וואס הייסט ועתה איז לשון תשובה? א מדרש פליאה. וואס הייסט אין ועתה אלא לשון תשובה נפתלי? וואס טייטש ועתה אין אידיש? פון יעצט. ועתה ישראל פון יעצט איד. ועתה ישראל פון יעצט סרולי, מה ה' אלקיך שואל מעמך, וואס בעט דער אייבערשטער פון דיר? גיי צוריק צו אים, צו אים, כי אם ליראה, האב מורא פון אים, און רעד צו אים, און נעם יעדן טאג א חומש, און זאג אפאר פסוקים אין חומש, זיי מעביר סדרה, אונז האמיר א מצוה אין שלחן ערוך אז מען דארף מעביר סדרה זיין יעדע וואך, חייב אדם להשלים פרשיותיו עם הציבור, א מענטש איז מחיוב מעביר סדרה צו זיין, און נעבעך אז דו גייסט ארויס אויפן גאס פרעג מענטשן, וויפיל מענטשן זענען מעביר סדרה? וויפיל מענטשן זענען מעביר סדרה? 99% פון כלל ישראל חברה זענען נישט מעביר סדרה. אוודאי דא ערליכע אידן וואס גייען נישט לאנג זענען מעביר סדרה. רובא דרובא, איך האב עס אליינס, איך האב אליינס געפרעגט מענטשן מעביר סדרה? יא. האסט די וואך מעביר סדרה געווען? ניין, פאריגע וואך. ער מיינט ער מעביר סדרה. ער איז נישט מעביר סדרה. פארוואס? פארוואס? ווייל מען זוכט צו טון יותר כפי יכולתך. אמת, די ארי הקדוש טאקע זאגט מען זאל עס טון פרייטאג, און די ארי הקדוש האט געזאגט מען זאל עס טון פרייטאג מיט אסאך תורה. אז דו ווייסט ביי דיך אז דו קענסט מעביר סדרה זיין יעדע וואך פרייטאג, אשריך ואשרי חלקך מה טוב ומה נעים דו קענסט עס טון, אבער אז דו זעסט אז דו גייט דורך וואך נאך וואך וואס דו ביסט נישט מעביר סדרה, פארוואס זאלסטו נישט טון אזוי ווי די הלכה זאגט? קוק אריין אין שלחן ערוך סימן רפ"ה סעיף ג', פון זונטאג קען מען מעביר סדרה זיין. און קוק אריין אין משנה ברורה, די גר"א, די גר"א האט זיך אזוי געפירט. די גר"א האט זיך אזוי געפירט. זונטאג האט ער געזאגט ביז שני, מאנטאג האט ער געזאגט ביז שלישי, דינסטאג ביז רביעי, מיטוואך ביז חמישי, דאנערשטאג ביז שישי, פרייטאג ביז שביעי, און שבת האט ער געענדיגט. האסטו געענדיגט יעדע וואך, די וואך האסטו געענדיגט בית מדרש, און מ'גייט ענדיגן חזק חזק ונתחזק, און דערנאך וועט זיין מענטשן וואס זענען חוזק חוזק ונתחוזק, נאכאמאל חוזק, ס'איז דורכגעגאנגען א גאנצע סדר שמות און דו האסט עס נישט האסט עס נישט אויפגעעפנט, ס'דא בחורים וואס גייען שרייען חזק חזק ונתחזק, און נאכדעם גייען זיי חוזק חוזק. ס'זאל זיין נישט צובראכן, הייב אן פון יעצט, מ'הייבט אן צום סדר ויקרא, הייב אן ויקרא, יעדן טאג, זונטאג הייב איך אן ביז שטייט זיך א חילוק צו איך בין צו בין הזמנים, איך דארף העלפן אינדערהיים, איך דארף פסח'דיג מאכן, איך דארף מאכן די פאסט, איך דארף מאכן דאס, איך דארף יענץ טון, כאפ אריין פאר דיין נשמה, געב צו עסן תורה פאר דיין נשמה, יעדן טאג אביסל חומש, יעדן טאג אפאר פרקים משניות, האסט נישט קיין כח צו לערנען, זאג משניות, זאג משניות, וואס, צו בארשט דארף מען נישט קיין ציין, צו דעם פסח יעצט טרינקט מען בארשט. איז דא א אלטע אידישע ווערטל צו בארשט דארף מען נישט קיין ציין. האסט נישט קיין כח צו זאגן משניות, דאס דאס דארפסט דאך גארנישט האבן פאר דעם, נישט קיין חברותא, נישט קיין קאך. עפן אן א משניות, זאג א פרק משניות, ביסט פאריאגט און פארפלאגט א גאנצן טאג על המחיה ועל הכלכלה, ס'א תירוץ? ס'א תירוץ אז דו ארבעסט א גאנצן טאג? דו ווייסט וויפיל מינוטן ס'איז דא אין טאג וואס מ'קען לערנען? מ'זעט די אלע אינגעלייט וואס האבן זיך צוגעוואוינט אלס בחור צו לערנען די דרך הלימוד פון זאגן משניות, די האבן א משניות אין טאש, אדער די האבן זיי משניות אין קאר, און מען פאלט אריין אין א טרעפיק, האסטו שוין דא פופצען מינוט, זיצט אין טרעפיק קענסט גארנישט טון, א אנדערער זיצט אין טרעפיק וואס קען ער טון אין טרעפיק? אין טרעפיק קען איך נישט לערנען קיין שיעורים, מען דארף דורך גיין דעם טאג, און אויב איז א האלבע שעה זיץ איך אין טרעפיק, און אויב האב איך געהאט לאנגע לייטס היינט, און א garbage truck איז מיר דא געשטאנען, די גאנצע טאג איז מען דורך געגאנגען, אז דו האסט א משניות אין קאר, וואס שטייט ביי יוסף? וואס שטייט ביי יוסף? וירכיבהו במרכבת המשנה. האט אים ארומגעפירט מרכבת המשנה, איז דא א ווארט פון צדיקים, וואס איז וואס איז מרכבת המשנה האט ער געהאט? ער האט געהאט א מרכבת המשנה, ער האט געהאט א וואגן מיט משניות אינעווענדיג, און מען פארט געווענליך קען מען זיך אריינפארן א טרעפיק, אפילו אמאליגע צייטן, ס'איז נאך געווען אסאך ערגער, אז א פערד מיט וואגן האט זיך איבערגעדרייט, האסטו געקענט ווארטן קיין שלעפער trucks, ווילאנג ער האט זיך געקענט מיט אלע בעלי עגלות זענען צוזאמגעקומען און געקענט ארויסשלעפן, האט ער געהאט א משניות אין די וואגן, האט ער געזאגט משניות. וועגן דעם די אלע וואס געוויינען זיך צו די דרך הלימוד, און איך פארשטיי נישט, איך פארשטיי יא, איך פארשטיי נישט, איך דארף לערנען תורה. אין מסכת עבודה זרה, דף י"ט, פסק'נט די גמרא, זאגט רבא, אמר רבא לעולם ליגרס איניש, א מענטש זאל זען צו זאגן, ואף על גב דמשכח ער פארגעסט, ואף על גב דלא ידע מאי קאמר, אפילו ער פארשטייט נישט וואס ער זאגט. אין זוהר הקדוש פרשת קדושים שטייט אז די אייבערשטער האט אזא תענוג און נחת רוח ווען א מענטש און מגמגם בה בגמגומו, ער זאגט און ער ווייסט נישט וואס ער זאגט, און די אייבערשטער מאכט פון דעם א טייך, וואס איז די טייך מאכט ער אויבן? פון ערבות, ווייל ס'שטייט ביי די ד' מינים, יעדע זאך האט איינס וואס די אנדערע האט נישט, א אתרוג האט א טעם מיט א ריח, א הדס האט נאר א שמעק, און די ערבה וואס האט נישט גארנישט, אין לו טעם ולא ריח, און די ערבה בלעטל איז דומה צו א ליפן, דומה לשפתיים, די אייבערשטער מאכט פון דעם א טייך פון ערבי נחל, און די אייבערשטער האט שעשועים פון דעם, און עס שטייט דארט, כ'האב געהערט א גוט ווארט פון א ערליכע איד האט ער געזאגט, עס שטייט אז די אידן זענען ארויסגעגאנגען נאך נאך קריעת ים סוף, און זיי האבן לא יכלו לשתות מים, זיי האבן נישט געקענט טרינקען די וואסער כי מרו המים עס איז געווען ביטער, וואס האט די אייבערשטער אריינגעווארפן? א האלץ. האט ער געזאגט ס'שטייט פון די ספורנו, פון דעם שפינקל האט דאס נאכגעזאגט, אז די האלץ וואס מ'האט אריינגעווארפן איז געווען א האלץ פון ערבה. און וואס הייסט מים? אין מים אלא תורה. און די חזל די די פול מיט פסוקים מיט ראיות אז מים אין מים אלא תורה. ולא יכלו לשתות מים כי מרים הם, מ'האט נישט געקענט לערנען תורה, עס איז געווען ביטער, מ'האט נישט פארשטאנען קיין לערנען, האט די אייבערשטער אריינגעווארפן דורכן צדיק משה רבינו האט אריינגעווארפן א עץ, וואסערע עץ? א ערבה! וואס איז א ערבה? די ליפן הייבן אן זאגן, פארשטייסט נישט? זאג! זאג! זאג משניות! מען זעט בחורים זענען געווארן תלמידי חכמים מופלגים ווייל זיי האבן געזאגט משניות! תלמידי חכמים מופלגים, איך דענק זענען אריינגעקומען בחורים צו מיר וואס האבן נישט געקענט גארנישט, נישט געקענט ציילן, נישט געקענט ציילן, גארנישט געקענט, האט אנגעפאנגען זאגן משניות, פלוצלינג קודם קען ער שוין לשון קודש, האט זיך אויסגעלערנט לשון קודש, ווייל מען זאגט משניות, און ער פארשטייט, משניות איז נישט שווער, אז מען זאגט און מען זאגט און מען זאגט פארשטייט מען, און חוץ פון דעם באקומסטו א נייע פנים, א נייע נשמה, דו וואשט דיך אויס דיין גאנצע, דיין גאנצע, דיין גאנצע שמוץ וואס דו האסט אין דיך, לאמיר זיך נישט פאפן, יעדער איינער דארף תשובה טון, און יעדער איינער האט געזינדיגט און מ'דארף תשובה טון, און ווער זאגט אז מ'דארף נישט תשובה טון, שוין, קענסט דיך אליינס אפפאפן, יעדער איינער דארף תשובה טון, ס'וועט גארנישט העלפן, אז מ'וועט תשובה טון וועט זיין גוט, אז מ'וועט נישט תשובה טון וועט זיין זייער ביטער, אז מ'טוט נישט קיין תשובה האט מען א עונש, און די אייבערשטער באצאלט ווען א מענטש טוט נישט קיין תשובה, כל האומר הקדוש ברוך הוא ותרן, ווען א מענטש זאגט אה, אלעס די אייבערשטער, אלעס איז די אייבערשטער, ס'איז גארנישט, רחמנא ליצלן וואס דער אייבערשטער טוט מיט אים, אז דו טוסט נישט קיין תשובה, נישט דא אזא אייבערשטער איז א ותרן, דארף תשובה טון. סאו וואס איז די תשובה? תשובה איז תורה, א מענטש געוויינט זיך צו און ער זאגט משניות, נאך א משנה און נאך א משנה, נאך א פרק און נאך א פרק. נאכן נעם שס! הייב אן זאגן בלעטער גמרא. מענטשן מאכן חוזק פון דעם, ווען זיי דאווענען שס. קודם כל ס'איז דאך נישט ס'נישט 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 כדאי זיך צו טענה'ן מיט קיין מענטש. ווער איז דער גאנצער מענטש וואס טענה'ט זיך מיט דיר? פרעג אים צי ער עפנט אויף א ספר א גאנצן טאג. יא, מען דארף מען דארף אבער לערנען. וואס נו אפשר לערנסטו? וואס ווילסטו פון מיר? ס'איז א בראכענע בחור, איך פארשטיי נישט קיין לערנען, איך האב נישט קיין כח צו לערנען. גייט אמאל דורך זייער שוועריקייטן, מיין טאטע און מאמע קריגן זיך אינדערהיים, מיין אונז האבן מיר א גאנצע ריי מיט ברידערס און שוועסטער וואס קענען נישט קיין חתנים ווערן, און אונז האבן מיר א גרושה אינדערהיים מיט א גרושה אינדערהיים, וואס זאל איך יעצט טון? איך האב נישט קיין כח. וואס ווילסטו פון מיר? ווילסט מיר צונעמען די משניות? דאס איז די איינציגסטע זאך וואס ראטעוועט מיין לעבן. און אז דו דארפסט דיך בכלל נישט טענה'ן מיט אים, אבער אז דו ווילסט, זאג, גיי צום שאנק, נעם ארויס א רחמי האב, אין יעדן שול איז כמעט דא, ספר רחמי האב, מיש אויף, גייט אויף די אלף בית, כדי עס געדענקען, למד, אות לימוד, לימוד תורה, שרייבט ער דארט, מיינע קינדער, מיינע אייניקלעך, עטס האטס נישט קיין כח צו לערנען, עטס פארשטייטס נישט קיין לערנען, געוויינט זיך צו צו זאגן בלעטער גמרא, איך האב געקענט א שוסטער, וואס האט געהאט א פנים ווי א גדול הדור, א צלם אלקים, א פנים ווי א. די שכינה האט געלאכטן, די פנים האט געלאכטן. איך האב נישט געוואוסט וואס גייט פאר, איך האב געוואוסט ער פארשטייט נישט קיין לערנען, ער קען נישט לערנען. ביז איך בין געוואר געווארן אז ער זאגט גמרא, ער האט געענדיגט שס כמה וכמה פעמים. נו, ספר רחמי האב, איז נישט קיין ברסלב'ער ספר, אלע שיעורים וואס איז פרעמד. וואס מאכסטו חוזק פון זאגן? איך וויל מיך אויסאיידלען אביסל, אויסרייניגן מיין נשמה, ס'קומט יעצט בין הזמנים, הונדערטער אדער טויזנטער בחורים דרייען זיך אויף די גאסן, און מען ווארט אויף עקשן, און עס קען יעדער איינער זען, מען ווארט אויף עקשן, מען זאגט אינדערהיים פאר די טאטע מאמע מען גייט אין בית מדרש לערנען, די טאטע מאמע גייען דיך נישט נאכקומען זוכן ווייל זיי זענען פארנומען פסח'דיג צו מאכן אדער גייען מאכן געלט פאר פסח, און דו ווייסט קלאר אז טאטע גייט דיך נישט גיין נאכקוקן, יא איך גיי לערנען, און מען שפאצירט אראפ די גאס און ארויף די גאס, און מען ווארט נאר אז א פייער זאל געשען, א הצלה זאל געשען, און אלע, קוק דא וועסטו זען עס פארט דורך א, בפרט דא אין וויליאמסבורג, א הצלה טראק, מען לויפט בחורים, און ס'זאמעלט זיך אזוי ווי עפעס א פראטעסט, מען ווייסט נישט וואס עס איז, ס'זעט זיך אויס עפעס א לוויה, קודם כל ביי הצלה שעמט זיך קודם, מענטשן שעמט זיך, מען שעמט זיך, מענטשן שעמען זיך ארויסצוגיין אין אמבולאנס.